Mi komencu dirante che Petro estis dependa de heroino. Ni estis amikoj en la universitato kaj daŭre estis post kiam mi diplomigis. Rimarku ke mi diris mi, li forlasis post 2 jaroj de preskaŭ neniu sukceso. Kiam mi translokiĝis el la dormejoj al malgranda domo, ni interparolis kelkfoje. Estis tempo en kiu li ne estis enreta dum ĉirkaŭ 5 semajnoj sinsekve. Mi ne zorgis. Mi supozis ke li simple ĉesis zorgi. Poste, unu nokton mi vidis lin enreta. Antaŭ ol mi povis komenci konversacion, li sendis al mi mesaĝon. Davido, ulo, ni parolu. Tiam li rakontis al mi pri la senfina domo. Ĝi havas ĉi nomon, ĉar neniu iam atingis la elirejon. La regulo estis simplaj kaj kliŝaj. Iru ĝis la lasta ĉambro kaj gajnu $500. Estis entute 9 ĉambroj. La domo situis ekster la urbo, preskaŭ 2 kilometrojn for de mia domo. Ŝajne Petro provis kaj malsukcesis. Li estis drogulo de heroino kaj mi ne scias kio. Do mi pensis ke la drogoj fine superfortis lin kaj li freneziĝis pro papera fantomo aŭ io tia. Li diris al mi ke tio estis multe por iu ajn, ke tio estis nenatura. Mi ne kredis nin. Mi diris al li ke mi ekvidos pri tio la sekvan nokton, kaj kiom ajn li provis konvinki min male. $500 sonis tro bone por esti vere. Mi iru. Kiam mi alvenis, mi tuj konstatis iom strangan pri la konstruaĵo. Ĉu vi iam vidis aŭ legis ion, kio ne devus esti timiga, sed kial ajn vi sentas vin malbone? Mi marŝis al la konstruaĵo kaj la sento de maltrankvileco nur pliiĝis, dum mi malfermis la antaŭpordon. Mia koro malrapidiĝis kaj mi ellasis trankvilan spiron, kiam mi eniris. La ĉambro aspektis kiel kutima hotela vestiblo ornamita por Haloveno. Estis ŝildo tie anstataŭ laboristo, kiu diris: ĉambro 1 ĉi tien, ok pliaj sekvas. Atingu la finon kaj vi gajnos. Mi ridetis, kaj iris al la unua pordo. La unua ĉambro estis preskaŭ ridinda. La dekoro similis koridoron de supermerkato, kun eĉ tukfantomoj kaj zombiaj elektropupoj, kiuj ellasis zuman grublon, kiam oni preterpasas. Trans la ĉambron estis elirejo, la sola pordo krom tiu kiun mi trapasis. Mi iris tra la falsaj araneaĵoj kaj en la duan ĉambron. Nebulo salutis min, dum mi malfermis la pordon al la ĉambro 2. La ĉambro sendube pliiĝis je teknologio. Ne nur estis nebulmaŝino, sed vesperto pendis de la plafono kaj flugis en cirklo. Ŝajnis esti halovena kliŝa muziko el iu angulo de la ĉambro. Mi ne trovis laŭtparolilon. Mi paŝis super kelkajn ludilratojn al la sekva ĉambro. Mi etendis la manon al la klinko kaj mi sentis mian stomakon ekfali. Mi ne volis malfermi tion pordon. Sento de timo trafis min tiel forte ke mi apeno povis pensi. Logiko revenis al mi post strange terura momento. Mi forskuis la senton kaj eniris en la sekvan ĉambron. La ĉambro 3 estis kiam la aferoj ekŝanĝiĝis. Ŝajne ĝi aspektis kutima ĉambro. Estis seĝo meze de la ligna planko. Unu sola lampo el angulo malbone lumigis la areon, ĵetante kelkajn ombrojn trans la plankon kaj murojn. Tio estis la problemo. Ombroj, plurale. Ne nur tiu ombro de la seĝo, ekzistis aliaj. Mi apenaŭ marŝis el la pordo kaj iam timis. Jen kiam mi eksciis ke tio ne ĝustas. Mi eĉ ne dufoje pensis, kiam mi reiris al la pordo por malfermi ĝin. Nenio. Ĝi estis ŝlosita. Tio strangsentigis min. Ĉu estis iu ŝlosanta la pordojn dum mi antaŭeniras? Ne, neniel. Mi aŭdus tion. Ĉu mekanika ŝlosilo? Eble.
sed mi tro timis por pensi. Mi turnis min reen alla chambro kai la ombro ne plu estis tie. La ombro de la seggio restis, sed la aliai ne. Mi malrapide ekmarŝis. Mi kutimis havi halucinoin dum infanaĝo, do mi forskuis la ombrojn kiel ŝercon de mia imago. Mi komencis senti min pli bone duonvoje de la ĉambro. Mi rigardis malsupren dum mi marŝis, kaj jen kion mi vidis. Verdire, mi ne vidis. Mia ombro ne estis tie. Mi ne havis tempon por krii. Mi ekkuris kiel eble plej rapide al la alia pordo kaj trairis en la sekvan ĉambron. La kvara ĉambro estis eble la plej maltrankviliga. Tuj kiam mi malfermis la pordon, ŝajnis ke ĉiu lumo estis ekelsuĉita al la antaŭa ĉambro. Mi staris tie, ĉirkaŭita de mallumo nekapabla moviĝi. Mi ne timas mallumon, kaj neniam timis, sed mi estis sendube terurita. Mia vido forlasis min. Mi tenis mian manon antaŭ mian vizaĝon, kaj se mi ne scius kion mi faris, mi neniam povus diri. Kompleta mallumo. Ne nur mallumo, mi povis aŭdi nenion. Kiam vi estas en sonizolita ĉambro, vi ankoraŭ povas aŭdi vin mem spirandan. Vi aŭdas vin vivan. Mi ne povis. Mi komencis garde antaŭen marŝi. Mia rapide batanta koro estis ĉio kion mi sentis. Vidi la porton estus penado. Fakte mi eĉ ne certis ĉu estas unu ĉifoje. La silento estis rompita de mallaŭta zumado. Mi sentis ion malantaŭ mi. Mi turnis min sovaĝe, sed mi povis vidi nenion. Mi tamen sciis ke io estas tie. Sendepende de kion mallume estis, mi sciis ke estas io tie. La zumado pli laŭtiĝis, pli alproksimiĝis. Ŝajnis ĉirkaŭi min, sed mi sciis ke kion ajn faris la sonon, tio estas ja antaŭ mi. Mi faris paŝon malantaŭen. Mi neniam sentis timon tian. Mi eĉ ne timis, ĉar mi mortus. Sed ja mi timis pro la alternativoj al tio. Mi timis kiom ĉi tiu aĵo rezervas por mi. La lumoj ekbrilis dum sekundo kaj mi povis vidi. Nenion mi vidis. Denove la ĉambro estis mergita en mallumon, kaj la zumado fariĝis kriego. Mi mem ekkriis. Mi ne povis elteni tiun aĉan sonon eĉ ne alian sekundon. Mi kuris malantaŭen for de la bruego kaj palpe serĉis la klinkon. Mi trovis ĝin, turnis kaj falis en la ĉambron. Kvin. Antaŭ ol mi priskribos la ĉambron kvin, vi komprenu ion. Mi ne estas drogulo. Mi ne havas historion de drogo aŭ io ajn psikozo. Mi havis la infanaĝajn halucinojn, kiel mi menciis, sed estis nur kiam mi estis ege laca aŭ ĵus vekiĝis. Mi eniris la senfinan domon, pura. Ĉar mi falis en la ĉambron, mi iĝis dorsturnita al ĝi. Mia unua vidaĵo estis al la plafono. Tio, kion mi vidis, ne timigis min, sed simple surprizis min. Arboj kreskis en la ĉambro kaj staris kiel turoj super mia kapo. La plafono de ĉi tiu ĉambro estis pli alta ol la aliaj, kio igis min pensi ke mi estas en la centro de la domo. Ni ekstaris de la planko kaj ĉirkaŭrigardis. Ĝi estis sendube la pli granda ĉambro. Mi ne povis vidi pordon. Diversaj arbustoj kaj arboj blokis mian vidon. Je tiun punkto mi supozis ke la ĉambroj fariĝos pli timigaj, sed ĉi tiu estis paradizo kompare kun la lasta. Mi ankaŭ konkludis ke kio ajn estis en la ĉambro kvin restis tie. Mi estis nekredeble malprava. Dum mi marŝis en la ĉambron, mi ekaŭdis kion mi aŭdus en arbaro, insektan ĉirpadon kaj fojan flugetadon de birdoj. Tio estis la afero kiu plej ĝenis min. Mi aŭdis la insektojn kaj aliajn bestojn, sed vidis nenion en ili. Mi ekscivolis kiom granda la domo estis.
De extere ĝi aspektis kiel kutima domo. La ĉambro devis esti en la plej granda flanko, sed estis preskaŭ tuta arbaro tie. La arbopintoj kovris mian vidon de la plafono, sed mi konkludis ke ĝi estas tie, kiom ajn alta ĝi estis. Mi ne povis vidi murojn. La sola maniero kiel mi sciis ke mi ankoraŭ estas ene, estas ke la planko kongruis kun tiu de la aliaj ĉambroj. Malhela ligno. Mi daŭre marŝis, esperante ke la sekva preterpasita arbo malkaŝos la pordon. Post iom da marŝado mi sentis moskiton sur mia brakon. Sekundon poste, mi sentis ĉirkaŭ 10 sur mian haŭton. Mi sentis ilin rampi supren kaj malsupren laŭ miaj brakoj kaj kruroj, kaj kelkaj iris sur mian vizaĝon. Mi sovaĝis fingis por forigi ilin, sed ili plu venis. Mi rigardis malsupren kaj eligis obtuzan krion. Mi ne vidis eĉ unu insekton. Neniu insekto estis sur mi, sed mi povis senti ilin rampi. Mi aŭdas ilin flugi preter mia vizaĝo kaj piki mian haŭton. Sed nenion mi povis vidi. Mi faligis min teren kaj ekruliĝis panike. Mi malŝategis insektojn, kaj ĉi tiuj estis ĉie. Mi mem komencis rampi. Mi tute ne sciis kien mi iris. La enirejo ne plu videblis kaj mi ankoraŭ ne vidis la elirejon. Mia haŭto tordiĝis pro la ĉeesto de tiuj fantomaj insektoj. Post kio ŝajnis horoj, mi trovis la pordon. Mi kaptis la plej proksiman arbon kaj apogis min por ekstari. Mi provis kuri, sed ne povis. Mia korpo estis elĉerpita pro la rampado kaj kio ajn estis sur mi. Mi faris kelkajn tremantajn paŝojn al la pordo, kaptante ĉiun arbon survoje por subteno. Tiam, nur kelkajn metrojn for mi aŭdis la zumadon de antaŭe. Ĝi venis de la sekva ĉambro, kaj estis pli profunda. Mi preskaŭ povis senti ĝin ene de mia korpo. La sento de la insektoj sur mi malpliiĝis dum la zumado plialtiĝis. Kiam mi metis la manon sur la klinkon, la insektoj tute malaperis. Sed mi ne povis igi min turni ĝin. Mi sciis ke se mi forlasos ĝin la insektoj revenos, kaj ke mi ne povus reiri al la kvara ĉambro. Mi nur staris tie, cum la capo premita contra la pordo markita per 6, ca mia mano treme tenante la klinkon. La zumado estis tiel laŭta, ke mi eĉ ne povis aŭdi min pensi. Estis nenio kion mi povus fari krom plu iri. Mi fermis la pordon malantaŭ mi. Miaj okuloj estis fermitaj kaj miaj oreloj doloris. Kiam la pordo fermiĝis, la zumado ekmalaperis. Mi malfermis miajn okulojn kaj gapis, kiam mi vidis ke la pordo, kiun mi ĵus fermis, malaperis. Estis nur muro nun. Mi ĉirkaŭrigardis konsternite. La ĉambro estis identa al la tria ĉambro, la sama seĝo kaj lampo, sed kun la ĝusta kvanto da ombroj ĉifoje. La sola diferenco estis ke ne ekzistis la alia pordo, nek tiu kiun mi trapasis. Kiel mi diris antaŭe, mi neniam havis problemojn rilate al mensa malstabileco, sed je tiu momento mi falis en tion kio mi nun scias ke estas frenezo. Mi ne kriis, mi faris neniun sonon. Komence mi skrapis milde. La muro estis dura, sed mi sciis ke la pordo estas tie, ie. Mi nur sciis ke ĝi estas. Mi skrapis kie la klinko estis. Mi freneze skrapegis la murojn per ambaŭ manoj, kaj miaj najloj fajliĝis ĝis la haŭto kontraŭ la ligno. Mi silente falis sur miaj genuoj. La sola sono en la ĉambro estis la senĉesa skrapado kontraŭ la muro. Mi sciis ke estas tie. La pordo estis tie. Mi sciis ke ĝi estas simple tie. Mi sciis ke se mi nur povus trapasi ĉi tiun muron. Ĉu vi fartas bone? Mi eksaltis de la planko kaj turnis min unumove. Mi apogis min kontraŭ la muro kaj vidis kio parolis kun mi. Estis knabineto. Ŝi portis molan blankan robon, kiu atingis ŝiajn maleolojn,
Ŝi havis longan blondan hararon ĝis la mezo de sia dorso kaj blankan haŭton kaj bluajn okulojn. Ŝi estis la plej timiga estaĵo kiun mi iamajn vidis. Rigardante al ŝi mi vidis ion alian. Tie, kie ŝi staris, mi vidis kio aspektis kiel korpo de viro, nur pli granda ol normale kaj kovrita de haroj. Ĝi estis nuda de la kapo ĝis la piedoj, sed lia kapo ne estis homa, kaj liaj piedoj estis hufoj. Ĝi ne estis la diablo, sed je tiu momento ĝi povus esti. La estaĵo havis la kapon de virŝafo kaj la muzelon de lupo. Tio estis terura, kaj estis sinonima kun la knabineto antaŭ mi. Ili estis la sama formo. Mi ne kapablas klarigi, sed mi vidis ilin samtempe. Ili kunhavis la saman lokon en tiu ĉambro, sed estis kiel rigardi al du apartaj dimensioj. Kiel mi vidis la knabinon, mi vidis la estaĵon. Kaj kiel mi vidis la estaĵon, mi vidis la knabinon. Mi ne povis paroli. Mi apenaŭ povis eĉ vidi. Mia menso ribelis kontraŭ kiam ĝi provis trakti. Mi pensis ke mi neniam povus esti pli timigita ol kiam mi estis en la kvara ĉambro, sed tio estis antaŭ la sesta ĉambro. Mi nur staris tie, fiksrigardante al kio ajn parolis al mi. Ne estis elirejo, mi estis kaptita kun ĝi, kaj ĝi parolis denove al mi. Davido, vi estu aŭskultinta. Kiam ĝi parolis, mi aŭdis la vortojn de la knabineto, sed la alia estaĵo parolis tra mia menso per voĉo kiun mi ne provos priskribi. Ne estis alia sono. La voĉo nur ripetadis tiun frazon denove kaj denove kaj denove kaj denove en mia menso, kaj mi konsentis. Mi ne sciis kion fari. Mi falis en frenezon. Tamen mi ne kapablis deturni miajn okulojn de kio estis antaŭ mi. Mi falis sur la plankon. Mi pensis ke mi svenis, sed la ĉambro ne lasis. Mi nur volis ke ĉio finiĝu. Mi nur kuŝis sur mia flanko, kun la okuloj larĝe malfermitaj kaj la estaĵo malsupren rigardanta al mi. Antaŭ mi kuris trans la plankon la baterifunkciigitaj rato de la dua ĉambro. La domo ludis kun mi, sed pro iu kialo vidi tiun raton retiris mian menson de mi ne scias kia profundo kie ĝi estis. Mi rigardis ĉirkaŭe en la ĉambro. Mi estis elironta de tie. Mi estis decidita eskapi la domon kaj vivi kaj neniam pensi pri ĉi tiu loko denove. Komence nur miaj okuloj moviĝis. Mi serĉis tra la muroj ajnan aperturon. La ĉambro ne estis tiel granda, do mi rapide komprenis la tutan aranĝon. La estaĵo ankoraŭ mokis min, la voĉo pli laŭtiĝanta. Mi metis mian manon sur la plankon, levis min kaj skanis la muron malantaŭ mi. La estaĵo ekestis nun ĉe mia dorso, frustrante en mian menson pri kiel mi ne estu veninta. Mi sentis ĝian inspiron sur la malantaŭon de mia kolo, sed mi rifuzis turni min. Mi vidis ion kion mi ne povis kredi. Granda rektangulo estis gratita sur la ligno, kun malgranda kaveto ĉizita en la centro. Rekte antaŭ miaj okuloj mi vidis la grandan numeron 7, kiun mi senpense gravuris sur la muron. Mi sciis kio tio estas. La ĉambro 7 estis trans tiu muro, kie la ĉambro 5 estis momentojn antaŭe. Mi ne sciis kiel mi faris tion, sed mi kreis la pordon. Mi ja scias ke mi kreis. En mia freneziĝo mi skrapis en la muron tion kion mi plej bezonis. Elirejon al la sekva ĉambro. La estaĵo estis malantaŭ mi, sed ial ĝi ne povis tuŝi min. Mi fermis miajn okulojn kaj metis ambaŭ manojn sur la grandan 7 antaŭ mi. Mi puŝis kiel eble plej forte. La estaĵo nun kriegis ĉe mia orelo. Ĝi diris al mi ke mi neniam eliros. Ĝi diris al mi ke ĉi tio estis mia fino, kaj ke mi mortos, kaj ĝis tie mi vivos tie kun ĝi. Ne, tio ne okazos. Mi puŝis kaj kriegis.
Mi sciis che mi fine puŝos tra la muron. Mi tenis miajn okulojn tiel forte premitaj kaj kriegis, kaj la estaĵo ekmalaperis. Mi estis lasita en silento. Mi malrapide turnis min, kaj jen la ĉambro estis tiel kiel ĝi estis la unuan fojon, kiam mi eniris, seĝo kaj lampo. Mi ne povis kredi, sed mi ne havis tempon. Mi turnis reen al la gravurita sep, sed ne plu estis skrapaĵo, sed kutima pordo kun granda sep sur ĝi. Mia tuta korpo tremis. Necesis iom da tempo por ke mi turnu la klinkon. Mi nur staris tie dum momento, fixe rigardante la pordon. Mi ne povis resti en la sesa ĉambro, tute ne. Sed ĉio ĉi estis la sesa ĉambro. Mi ne povis imagi kion enhavas la sepa. Mi verŝajne staris dum horo, nur fixe rigardante la numeron sep. Finfine, kun profunda spiro, mi turnis la klinkon. Mi trairis la pordon mense elĉerpita kaj fizike malforta. La pordo fermiĝis malantaŭ mi. Mi konstatis ke mi estas ekstere. Ne ekstere kiel la ĉambro kvin, sed efektive ekstere de la domo. Miaj okuloj pikiĝis. Mi volis plori. Mi falis sur miajn genuojn kaj provis, sed ne povis. Mi estis finfine for de tiu infero. Mi eĉ ne zorgis pri la promesita premio. Mi turnis min kaj vidis ke la pordo kiun mi trapasis estis la enirejo. Mi marŝis al mia aŭto kaj veturigis hejmen, pensante kiel agrable sonis tuŝo. Kiam mi alproksimiĝis al mia domo, mi sentis min malkvieta. La ĝojo forlasi la senfinan domon jam forvelkis, kaj antaŭtimo malrapide kreskis en mi. Mi forskuis tion kiel restaĵon de la spirito kaj iris al mia ĉefpordo. Mi eniris kaj tuj iris al mia dormoĉambro. Sur mia lito estis mia kato. Li estis la unua vivaĵo kiun mi vidis la tutan nokton. Kaj mi iris karesi lin. Li siblis kaj viŝis mian manon. Mi retiriĝis en ŝoko, tial ke li neniam agis tiel. Kiel ajn li estas maljuna kato, mi pensis. Mi ekiris en la duŝon. Post la duŝo mi iris al la kuirejo por manĝi ion. Mi malsupreniris laŭ la ŝtuparo kaj iris al la salono. Kion mi vidis, neniam forlasos mian menson. Miaj gepatroj kuŝis sur la planko, nudaj kaj kovritaj de sango. Ili estis mutilitaj ĝis preskaŭ ne rekoneblaj statoj. Iliaj membroj estis forigitaj kaj metitaj apud iliajn korpojn, kaj la kapoj restis sur iliaj brustoj, alfrontante min. La plej maltrankviliga parto estis ilia mieno. Ili ridetis, kvazaŭ feliĉaj vidi min. Mi vomis kaj plorĝemis. Mi ne sciis kio okazis. Ili eĉ ne loĝis kun mi. Estis dum mia kaoso ke mi vidis pordon, kiun mi ne havis en mia domo. Pordon kun granda ok, skribita per sango. Mi ankoraŭ estis en la domo. Mi estis en mia salono, sed estis en la ĉambro sep. La vizaĝoj de miaj gepatroj ridetis pli larĝe, kiam mi konstatis tion. Ili ne estis miaj gepatroj, tute ne, sed ili aspektis ekzakte kiel ili. La pordo estis trans la ĉambro, malantaŭ la mutilitaj korpoj antaŭ mi. Mi sciis ke mi moviĝu, sed je tiu momento mi rezignis. La ridetantaj vizaĝoj ŝiris mian menson. Ili surterigis min kie mi estis. Mi vomis denove kaj preskaŭ kolapsis. Jen poste la zumado revenis. Ĝi estis pli laŭta ol iam ajn kaj plenigis la domon tremante la murojn. La zumado devigis min antaŭen. Mi ekmoviĝis malrapide, alproksimiĝante al la pordo kaj la korpoj. Mi apenaŭ povis stari, des pli marŝi kaj iu pli proksimen mi iris al miaj gepatroj, des pli proksima mi estis al memmortigo.
La muroi nun tremis tiel forte che shainis che ili disfalos. La visaggio ancora ridetis al mi alproximigis, ca iliai oculoi sequis min. Mi nun estis inter la du corpoi circa 2 metroin de la porto. La disserigitai manoi excrapis sian voion trans la tapicion al mi, dum la visagioi daure fix rigardis. Nova teruro trafluis min, ca mi marcis pli rapide. Mi ne volis audi ilin paroli, mi ne volis che la vocio congruu con tiui de miei gepatroi. Ili comencis malfermi se in bushoin. Cae la mano estis capitontai miei piedoin. In impeto de despero mi jetis min alla porto, cae bruferimis gin. Chambro hoc. Mi estis rompita. Post cion mi spertis, mi scis che estis nenio cion citiu fecca domo jetos al mi cion mi ne povos travivi. Ben daurinde mi facte subitaxis la capabloin de la domo. Afero ia farigis pli terurai cae nedireblai in la chambro hoc. De nove la chambro estis copiaggio de la chambroi 3 cae 6, sed sidanta sur la cutima malplena seggio estis vira. Post quelcae secundoi de ne credemo, mia menso fine acceptis la facton che la viro sidanta sur la seggio estis mi. Ne iu quiu similis al mi, sed ia mi, Davido. Mi alproximigis. Mi havu pli bonan vidon, ec se mi iam celtis. Li supren rigardis al mi, cae mi vidis larmoi in liei oculoi. Bonvolu ne faru tion, bonvolu ne vundu min. Cio? Mi demandis. Cio estas vi? Mi ne vundos vin. Jes, vi vundos. Li ploris nun. Vi vundos min, cae mi ne volas che vi vundu. Li sidis sur la seggio cum la cruroi supren cae comencis balancigi tien cae reen. Tio estis honeste misera, principe char li estis mi identa ciel. Ascoltu, kiu estas vi? Tio estis strangega sperto, stari tie parolante con mi mem. Kial vi? Vi vundos min! Vi vundos min! Se vi volos vi vundos min, vi vundos! Se vi volos foriri, vi vundos min! Kial vi dira ci tion? Nur tranquilligiu, bone? Ni provu compreni. Ca ien cian mi vidis. La Davido sidanta portis la saman vestagion kiel mi, excepte de la malgranda rugia pezzetto brodita sur la cemiso, en la formo de la numero 9. Vi vundos min! Vi vundos min! Ne bonvolu! Miei oculoi ne forlasis tion netan numeron sur lia brusto. Mi sciis cio gi estis. En la unuae pordoi estis clare cae simple, sed poste farigis pli abstracte. Sep estis scrapita sur la muron, per miei propai manoi. Hoc estis el sango super la corpoi de miei gepatroi. Citio numero estis sur homo, viva homo, cae pli malbone homo ident al mi. Davido, mi demandu. Yes, vi vundos min! Vi vundos min! Vi vundos min! Vi vundos min! Li ploris cae balancigis. Li respondis al mi. Li estis mi, gis la vocio. Mi pasis circaua in quelca minutoin dum li plorgemis sur la seggio. La chambro havis nenion pordon, simile alla sessa. La pordo tra ciu mi iris malaperis. Ial mi sentis che scrapade la muron metos mi nenien ci foie. Mi controllis la muroin, cae la plancon. Mi controllis circa la seggio, ca rigardi suben, estis io. Sub la seggio estis paperpezzo, diranta al Davido, de la administrado. Gi estis alcrocita al trancilo. La sento en mi stomaco dum mi legis estis sinistra. Mi sentis che mi vomos. Mi ne volis preni la trancilon de sub la seggio. La alia Davido ancora plorgemis, sen controle. Mia menso squigis cae squigis. Estis simple tiel multe por absorbi. Tiu domo ludis con mi la tutan tempon. Mi fine prenis la trancilon de sub la seggio, cae tui la alia Davido silentigis. Davido,
Li diris en mia voĉo: "Kion vi pensas ke vi faros?" Mi prenis la tranĉilon en mia mano. Mi foriros de ĉi tie. Davido ankoraŭ sidis sur la seĝo, sed tre trankvila nun. Li supren rigardis al mi kun eta rideto. Mi ne povis diri ĉu li ridos aŭ strangolos min. Malrapide li leviĝis de la seĝo kaj staris antaŭ mi. Estis strangege. Ĉio en li estis kiel mi. Mi sentis la kaŭĉukan tenilon de la tranĉilo en mia mano, kaj tenis ĝin pli forte. Mi ne sciis kion mi planis fari, sed mi havis la senton ke mi bezonos ĝin. Nun? Lia voĉo estis iomete pli profunda ol mia. Nun? Mi vundos vin, kaj tenos vin ĉi tie. Mi ne respondis. Mi nur saltis sur lin, faligante lin sur la plankon. Mi estis sur li kaj rigardis malsupren, kun la tranĉilo preta. Li rigardis min en terura. Estis ke li rigardis spegulon. Tiam la zumado revenis mallaŭta kaj for, malgraŭ tio ke mi sentis ĝin profunde en mia korpo. Davido rigardis al mi tiel kiel mi rigardis malsupren al li. La zumado pli laŭtiĝis kaj mi sentis ion klaki en mi. Per unu movo mi frapis la tranĉilon en la peceton sur lia brusto, kaj ŝiris malsupren. Nigreco falis sur la ĉambron kaj mi falis. La mallumo ĉirkaŭ mi estis alia ol kion mi ĝis tiam spertis. La ĉambro kvare estis malluma, sed ĝi ne proksimiĝis al tio kio englutis min. Post iom da tempo mi eĉ ne certis ĉu mi falis. Mi sentis min senpeza, kovrita en la mallumo. Poste profunda tristeco venis sur min. Mi sentis perdon. Mi sentis min deprimita, memmortigema. La vido de miaj gepatroj eniris mian menson. Mi sciis ke ne estis reale, sed mi vidis tion, kaj la menso havis problemon distingi inter la realo kaj nerealo. La tristeco nur pliiĝis. Mi estis en la ĉambro naŭ dum kio ŝajnis tagoj. La lasta ĉambro, kaj jen ĝuste kiel ĝi estis. La fino, la senfina domo havis finon, kaj mi atingis ĝin. Je tiu momento mi rezignis. Mi sciis ke mi estus en tiu intermeza stato por ĉiam, akompanata de nenio krom mallumo. Eĉ ne la zumado estis tie por teni min veka. Mi perdis ĉiujn sensojn. Mi ne povis senti min. Mi ne povis aŭdi ion ajn. Vido estis tute senutila ĉi tie. Mi serĉis guston en mia buŝo kaj trovis nenion. Mi sentis min senkorpa kaj tute perdita. Poste afero okazis. Lumo. Unu el tiuj stereotipaj lumoj ĉe la fino de la tunelo. Mi sentis la grundon leviĝi de sub mi kaj mi staris. Post momento de reprenado de miaj pensoj kaj sensoj, mi malrapide marŝis al tiu lumo. Dum mi alproksimiĝis al la lumo, ĝi alprenis formon. Ĝi estis vertikala fendo laŭ la flanko de malplena pordo. Mi malrapide marŝis tra la pordo kaj trovis min reen al kie mi komencis. La vestiblo de la senfina domo. Ĝi estis ĝuste kiel mi forlasis ĝin, malplena, ornamita kun infanecaj halovenaĵoj. Post ĉio kio okazis tiunokte mi ankoraŭ estis singarda pri kie mi estis. Post momentoj de normaleco mi rigardis ĉirkaŭe, provante trovi ion novan. Sur la tablo estis simpla blanka koverto kun mia nomo manskribita sur ĝi. Singarda tamen, scivolema, mi kuraĝiĝis malfermi ĝin. Ene estis letero, ankaŭ manskribita. Davido, gratulon! Vi atingis la finon de la senfina domo. Bonvolu akcepti ĉi tiun premion kiel signon de granda faritaĵo. Administrado. Cum la letero estis 5 biletoj de $100. Mi ne povis ĉesi ridi. Mi ridis.
dum cium shainis horoi. Mi ridis, dum mi elmarcis al mia auto, cae ridis, dum mi veturigis heimen. Mi ridis, dum mi iris sur mian envetureion. Mi ridis, dum mi estis malfermonta la antau pordon de mia doma. Cae mi ridis, cien mi vidis malgrandan numeron 10, gravuritan en la ligno. Saluton, mi estas Erikso. Dankon pro spekti ĉi tiun filmeton. Mi esperas ke vi ŝatis la rakonton. Mi venas ĉi tien por peti al vi subteni la kanalon. Eble ne ŝajnas, sed postulas iom da penado krei filmetojn, precipe ĉi tiujn longajn. Filmetoj postulas kvaroble, kvinoble pli da tempo ol kiom ĝi daŭras ĉi tie en la fina rezulto. Kaj vere mi ne troigas dirante ĉi tion. Do, kiam temas pri longai filmetoj, la laboro estas laciga. Mi petas ke vi konsideru subteni la kanalon. Via donaco estas granda instigilo, helpas min daŭrigi kaj precipe alporti pli da longaj filmetoj. Vi povas subteni min per Patreono, tie vi povas fari ĉiu monatan subtenon per nur $3. Se vi ŝatus fari nur unu donacon, ne ripeti la subtenon ĉiumonate, vi povas subteni min per Ko-fio. Tie vi povas donaci nur unufoje kaj tute ne ripetiĝas. Ankaŭ tie estas nur $3. La ligilo al ambaŭ estas en la priskribo de ĉi tiu filmeto. Bonvolu iri tien kaj subteni. Dankon, ĝis poste.